Değerli ilgililer, şu anda size gururla dünyada sadece 2 kez sergilenmiş bir makinenin tanıtımı için konuşuyorum. Bu makinamızın özelliği şu ana kadar zımpara makinelerinin hepsinin ortak problemi olan malzemenin yüzeyindeki iz bırakma ve çizikleri ortadan kaldırabilmek üzere patentli bir sistem olarak üretilmiş olmasıdır. Bu makinamızın güvenilirliği, sağlamlığı ve makinenin performansı ile ilgili olarak yıllara dayanmış bir teknik birikim ve kapasite vardır. Ancak geliştirilmiş olan sistem daha evvel bütün makinelerin limitlerini aşmak üzere düzenlenmiştir. Makinamızın üzerindeki zımpara bandı hareket sistemi diğer bütün makinelerin haricinde hem kendi ekseni etrafında hem de parçaya dik düzlemde 360 derece dönmek üzere düzenlenmiştir. Dolayısıyla hiçbir zaman için malzemenin üzerinde aynı noktaya temas edecek şekilde bir zımpara teması olmayacaktır ve de çıkan kalite maksimumu sağlayacaktır. Sistemde yaptığımız testlerde birden fazla zımpara bandının aynı anda çalışmasıyla elde edilebilmiş olan neticelerin çok üstünü sadece tek zımpara bandıyla gerçekleştirebiliyoruz ve bunun verdiği kalite ve kullanım esnasındaki tükettiği zımpara bandı kabili kıyas olmayacak şekilde üreticimize, sanayicimize avantaj sağlayacaktır.